ithiwa xa ukhona into zokunkcenkceshela ziya-improve because umanyolo ukhona amanzi akhona engoyi izawuimprove le nto because silindele lo nyaka by half a ton ifield enye izoyikhupha. I-irrigation system efakwa nguDr Daya yahluke njani kule indala beninayo? Le ndawo esinayo esiyifaka for i-cash crop yona senza for imithi xa sityala ikhaphetshu umbona ikwazi usinkcenkceshela. Into siyenza sinkcenkceshe ngegandaganda sithathe for around inyanga sinkcenkceshe onke amasimi ngegandaganda. Ewe qho after 2 weeks you have to pour 20 liters emthini engozakho umehlo omninzi xa izokho into zokunkcenkceshela kwase uhambe amsinkcenkceshela imithi ezandla. Iza kwehlisa ne-diesel cost zenu? Izozehlisa i-diesel cost, izothi i-diesel cost ihlise nomsebenzi lo because into esiyenza imanyolo ithatha for 3 weeks far by hand uzofaka through le imashini leyo ipha ikwazi izadala emthini. Okay, masithethe ngombona lo beniwenza galelo line belifakwa nguDr Daya kulo mbona. Umbona esinika i-department uDr Daya imbewu nomanyolo isincedisa for imali sikwazi ukubhatala abasebenzi esinabo sikwazi urun because yona ifama inazo ezakwazi urun ifama.